Sa semenn, Lasanble Nasyonal ti zwenn zis en zour, e sa ti Merkredi, etandonnen ki Mardi ti en konze piblik, e ti annan de mosyon. Enn dan sa de mosyon ti size tapaz ki deranz kominote, en mosyon dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges. I ti demande ki tou sitwayen i respekte lezot dimoun e evite fer tapaz ki pou deranz vwazinaz. I osi demann gouvernman pour asire ki tou lalwa e regleman i an plas pour deal avek bann ki kontinyen deranz lezot dimoun avek tapaz. E osi ki lafors lord ek lape i pran tou mezir neseser pour asire ki tapaz i redwir dan kominote e ki lape i renye. Mon pa pe dir ki nou pa devret fer tapaz an ekse ditou. Me tapaz i annan son plas, i annan son letan. Parey liv Eklezyas dan Labib i fer nou konpran, i annan en tan pour tou. Nou tou nou'n zenn, e serten nou, nou ankor zenn dan sa Lasanble. Nou tou nou anvi diverti. Sa i normal. E menm nou Konstitisyon i ankouraz nou pour pourswiv en lavi ki anmenn lakontantman. Akoz lakontantman, happiness an Angle, i rezon ki nou viv. Lavi pa devret tris, i devret gou. Ekse i dan natir imen. Tanzantan, nou tou, nou pou fer ekse. E nou bezwen aksepte ki sa se dan nou natir e ki nou pou fer li. Me nou Konstitisyon i osi fer nou rapel ki ou drwa, oubyen mon drwa, i aret kot drwa mon vwazen i konmanse. Ou annan en drwa fer tapaz, me mwan, mon annan en drwa pour viv san tapaz. An fen de kont alor, se pa en zafer forse lo en kote e sibir lo lot kote, me se en zafer annan en balans dan sa ki nou fer pour ki tou dimoun i kapab zwir zot lavi an konfor e aksepte ki tanzantan en disturbance pou arive. Sa ki pa devret, se ki menm group dimoun i fer tapaz toultan e menm lot group dimoun i bezwen sibir toultan. Se sa ki mon mosyon pe target ozordi. Me dirizan zafer gouvernman ti dir avan tou se nou bann sitwayen ki fer tapaz, nou menm ki sibir tapaz, e solisyon i bezwen konmans avek nou. In demann en zefor par nou tou, me MNA Bernard Georges ti dir ki sa pa anpes nou anmize. Tou dimoun pou fer en parti laniverser tanzantan, ouswa en parti konfirmasyon, oubyen premyer kominyon. E lanmizik pou zwe en pe for e en pe tar. Sa pou arive akoz imen i imen e nou, Seselwa, nou kontan lanmizman. Me nou kapab fer li avek respe pour nou vwazen e pa fer li an ekse ouswa fer li toulezour. Zwe ou lanmizik pour ou. Ou vwazen pa neseserman annan menm gou ki ou. Ou vwazen pa neseserman anvi ekout sa ki ou, ou krwar i byen. Ou vwazen i kapab malad e i kapab bezwen repoze an trankilite. Si ou'n modifye ou loto, pa akseler li ler ou mont montanny dan milye lannwit. Drive en pe pli dousman. Si ou al lo lans pour fer en pti lafet, mazinen ki bann dimoun ki viv dan sa vwazinaz kot ou lans i ete, sa ners ouswa sa zofisye lapolis ou drayver SPTC, sa travayer airport, sa waitress ki'n travay tar ouswa tou lannwit e ki pe repoze pour al travay ankor, i bezwen kapab repoze zot osi. Epi, annou pa bliye ki Sesel i en destinasyon touristik e ki lendistri tourizm i premye e pli gran pilye nou lekonomi, parey nou fek aprann atraver sa kriz COVID. Mr Speaker, touris pa vin Sesel akoz nou en pei tapazer. Zot pa sorti dan zot pei akoz laba i tro trankil e zot oule en pe tapaz dan zot lavi. Zot pa pey en tiket avyon akoz zot kontan ler zot lo lans ki annan en zim boum boum akote zot. Zot pa vin Sesel akoz zot kontan pa dormi aswar akoz lisyen zot vwazen i abwaye. Touris i vin Sesel pour relax. Annou konpran sa, silvouple. Travay Minister Touris pandan plizyer lannen pour ankouraz touris vin Sesel i kapab ganny efase dan en segonn. COVID in montre nou ki mannyer en move nouvel i kapab detourn lespri en vwayazer e fer li sanz son lide. Le moman ki ou ganny en repitasyon negativ, goodbye touris. I annan plizyer regilasyon e lalwa ki koz lo lofans kont tapaz, i menm annan provizyon lo sa size dan Kod Sivil ki'n fek vin an fors. Sa zafer tapaz dan kominote i enn ki'n vin byen alarman. Sa deklarasyon Sylvan Lemiel, MNA Anse Royale. I fer remarke ki Anse Royale pa'n ganny eparnye. Partou kote i annan tapaz ki deranz kominote. Me Madanm Lemiel in koz an partikilye lo sa parking obor lanmer an kitan sant distrik Anse Royale pour al Ferryland. I ti dir ki wi, ou kapab zwe ou lanmizik, me i annan son landrwa e lafason e osi son ler pour fer li. Akoz apre tou, ou pe sas touris ler ou zwe ou lanmizik for, bann touris ki vin isi pour vin rod en pe trankilite. Nou ganny bann touris dan sa landrwa ki'n dir nou pour dir Sesel nou'n fer bokou devlopman. Sesel nou'n ariv lwen. Me i annan keksoz ki Seselwa nou'n bliye. Se nou trankilite. Se, i dir, parey i annan serten dimoun ki'n koz ek mwan, i dir, mon dakor, Seselwa zot annan sa lazwa de viv, zot kontan anmize. Me i bezwen annan en fason fer. I bezwen ganny fer avek respe. I bezwen ganny fer dan en fason kot ek responsabilite. E sa i paret mwan nou bann dimoun in konmans bliy en pti pe sa. Ler nou'n konmanse, nou le ale menm. Distrik Anse Royale osi, mon pou kontan petet lo sa kote dir ki nou lo kote lotorite distrik e lapolis, nou'n ganny pa mal konplent lo sa issue tapaz. Nou pe koz la sa landrwa kot mon'n koze, akoz li la mon pe met lanfaz lo li, Mr Speaker, konman nou dan Lasanble, akoz i pli gro problenm pour le moman pour Anse Royale li. Dirizan lopozisyon ti abord sizesyon dirizan zafer gouvernman kot i bezwen annan en balans ant drwa sak kote. Sa balans ki nou pe rode, se ki mannyer ki tou Seselwa i kapab zwir en trankilite, i kapab osi defoul son lekor, san ki enn oubyen lot i pa depas sa baryer kot ou drwa i fini pour mwan i konmanse. E oubyen kot mon drwa i fini pour ou i konmanse. E sa pour mwan i en keksoz ki enportan ki nou fer en deba konsanse lo la. San ki nou met en kote pour dir be ou ki responsab, e san ki nou dir pour dir, an fen de kont, tou Seselwa i parey, e tou Seselwa i pas partou pour nou nwi oubyen disturb trankilite lezot. E la Msye Pillay ti donn plizyer sitiasyon, sitiasyon reel ki'n arive e ki kontinyen arive pour ilistre sa ki i ti pe dir. Par egzanp. Ou annan en lot sitiasyon, e sa, menm sa ki mon'n dir, nou bezwen pran sa size lo diferan faset. Ou annan en lot sitiasyon, par egzanp, pour le moman, mon konnen i annan dimoun ki sonny zot lisyen, pour proteksyon zot lakour, byensir. E ki ou annan ou en lot group dimoun ki sak fwa sa dimoun in plant swa en pye bannann, swa de trwa pye zironmon, swa okenn plant kelkonk, li i vin rekolte. E zot pas ase souvan sa group dimoun. E ler zot pas ase souvan kot sa dimoun, obviously, son bann gardyen ki'n met la, i reakte, i zape, i fer tapaz, e son vwazen pou dir ek zot, pou dir, be, ou bann zannimo pe disturb mwan. So, i annan, parey mon'n dir, de kote sa size ki nou bezwen regarde, konsidere. MNA Mont Buxton ti prefere koz lo bann antite ki annan sa latas dan en fason ou en lot pour aplik lalwa dan kominote. I annan bann antite, par egzanp Property Management Company, lapolis, Public Health Authority, kot saniter i baze, Minister Lanvironnman, avek Seychelles Licensing Authority, ki nou donn zot en bidze toulezan pour zot met an fors sa bann regilasyon ou lalwa. Nou konman manm Lasanble Nasyonal, konman politisyen, nou pas lalwa, nou fer oversight lo zot, zot vin la, nou demann zot kestyon, swa nou table bann kestyon pandan lannen, ou pandan bidze nou demann zot ki zot pe fer. E zot dir nou en pake zafer. Be larealite, nou konman politisyen la anndan, annou demann nou lekor en kestyon. Ki dernyen fwa, par egzanp, zot ti resevwar en call avek enn sa bann antite, en zofisye dan enn sa bann antite ki mon'n dir, ki'n dir nou pour dir be, dan ou distrik, ki mannyer sityasyon tapaz i ete. Kwa ki nou kapab fer pour travay avek ou pour amelyor sor ou bann zabitan ki ou reprezante. 28 manm Lasanble Nasyonal ti siport sa mosyon dirizan zafer gouvernman, ti annan en abstansyon. En lot mosyon, MNA Bernard Georges, ti demann Lasanble pour ratifye Trete Nasyon Ini lo zarm nikleer. Son lobzektif se pour redwir zarm nikleer e fer ki evantyelman i disparet. Msye Georges ti fer remarke ki en bon pe pei in ratifye sa trete. Laplipar bann pei ki pa'n fer li, i annan zarm nikleer. I annan ki demande, be nou pti Sesel, ki nou annan pour fer ladan? Akoz nou Sesel, nou enterese pour ratifye sa trete, ler nou konnen ki nou pou pez pa bokou dan balans? Mon krwar i enportan, Mr Speaker, akoz nou, nou en pei ki'n toultan mentenir ki nou en rezyon nuclear free dan Losean Endyen, i ti polisi nou Leta pandan bokou lannen, e mon mazinen i ankor still plizoumwen polisi nou Leta. Nou en pei ki annan otour nou plizyer pwisans nikleer. Dan nor, nou annan Lenn avek Pakistan. Obor nou la, i annan Diego Garcia, ki en baz Ameriken, kot i kler ki annan zarm nikleer. E tre probableman, anler dan Golf, ou annan Izrael ek, parey mon'n dir, Iran, ki pe esey ganny son zarm nikleer. Azout avek sa, lefet ki Losean Endyen in vin en zone, pa konfli, me kontestasyon ant Lasin avek Lenn. Lenn i anvi met son menmiz lo Losean Endyen, akoz son non, akoz se son zone lenfliyans, me Lasin, parey nou konnen, in deza antre dan nor Losean Endyen, Sri Lanka, Maldiv, etcetera, e i annan gran lenfliyans laba. Alor nou'n vin en pei vilnerab, e nou'n toultan vilnerab a zarm nikleer. Chairman Komite Zafer Etranzer dan Lasanble Nasyonal ti donn en kontrandi istorik lo sa trete li menm, e apard sa ki dirizan zafer gouvernman in dir lo rezon pour Sesel ratifye sa trete, i annan lezot benefis. Pti pei Sesel ek pe resours e potansyel diversifikasyon lekonomi, ki anvi agrandi son leta rezilyans, i bezwen donn sipor. Se pour sa rezon ki Sesel i kontinyen promot lape e sekirite globalman. Son polisi zafer etranzer i fonde lo sa filozofi, zanmi ek tou pei e lennmi a personn. Tou i permetab, me pa tou ki benefisyab, Msye Speaker. Dirizan lopozisyon ti eksprim son laprouvasyon pour en tel mosyon. I enportan konsideran ki nou ti'n kapab ozordi war nou avek en gro fardo baz militer tel konman lo Aldabra. I en koensidans enteresan ki nou pe koz lo en size akoz nou ti'n kapab annan end up ek en baz lo enn nou bann zil, nou bann zil ki nou adore, nou tou, e ki nou reve konman Seselwa pour nou ganny loportinite pour nou ale vizite. E toultan ler mon regard bann zanfan ki ganny bann konpetisyon Eco School, ki'n al vizit sa bann zil, en keksoz ki mon dir avek bann ki ler mon, pandan mon letan ki mon ti pe travay dan ledikasyon, se ki ou'n ganny en loportinite inoubliyab pour vizit enn bann landrwa pli zoli o monn. E sa nou konnen nou tou se Aldabra. E nou konnen listwar Aldabra, se ki ozordi nou ti pou kapab asiz dan sa Lasanble e pe koz lo Aldabra, e ti kapab annan en baz militer lo Aldabra. Me i annan en konba ki'n ganny anmennen par plizyer dimoun, notaman Prezidan France Albert René, avek lezot dimoun ankor, bann MPs dan Parlman Angle. Mon rapel dan letan mon fer listwar lekol, ti annan Msye Huxley, e ti annan en lot dimoun ankor, ti annan de zot. E mon rapel ti annan en saying ki ti ganny dir ki gouvernman Angle sa letan ti dekrir, e zot ti dan parti lopozisyon, ti dekrir zot, e zot ti dir ki Aldabra parey sa bann dimoun dan Parlman, i annan zis bann giant tortoises e bann boobies ki ti bann zwazo sa letan. Mon krwar mon korek lo la. Mon listwar i, mon recollection of listwar i ase korek. So, pour mwan sa mosyon i en mosyon ki nou bezwen siporte. Nou bezwen siporte akoz sa, it goes to every fibre of our being konman Seselwa. Deba ti byen kourt, 27 manm ti siport sa mosyon, personn pa ti vot kont.